Vidéo de Noah. Mais les gars, arrêtez. Le nombre de vidéos avec juste des bruits de paix que je reçois, c'est aberrant, frérot. Arrêtez ça. Ok, il y a Maël qui nous a envoyé une vidéo. La raison pour laquelle je ne redormirai plus avec ma meuf. Putain, j'ai galéré à lire, hein, frérot. Mais c'est pas vrai. Tu regardes comme ça. Oh non, je me suis fait avoir. Aïe, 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 je me suis fait avoir. Maël, c'est parti, je t'envoie 100 € sur Paypal, ça fait plaisir, Maël, on est ensemble. Vidéo de Isana. Là, j'avoue que je m'y attendais pas et que j'aurais pu rire. Eh, c'est vraiment parce qu'il y a 100 balles en jeu. Mais là, normalement, je suis mort de rire.